Assalamualaikum, salam satu Indonesia, salam lestari dan salam satu ngopi. Di video kali ini saya mau request bat awal ya. Ada laporan dari warga setempat atau sekitar daerah sini, daerah Cimahi tentunya. Ada yang laporan itu banyak yang kayak gini nih. Namanya apa? Ada di video sebelumnya mengenal burung hantu ya, itu jenisnya bat awal. Tapi sebelum mulai video jangan lupa kalian untuk like dulu, subscribe serta komen, oke? Jadi kita coba ke sana, datangin tempatnya. Tempat itu ada di mana ya? Apa itu namanya? Suatu sekolahan yang terbengkalai yang sudah tidak terpakai lagi ya. Kita coba aja ke sana, kita lihat. Katanya tadi pagi itu warga melihat ada 3, yang satunya lari, satu ada di apa itu ya, di bawah genteng mendidih nama cek Sunda nama di Para sebenarnya. Kita lihat aja langsung ke sana. Dan ini mohon maaf banyak hewan-hewan dia tetangga itu udah di karena ini yang malumnya. Jadi kita request dan kita kenalin kepada kalian, tapi nggak akan saya tangkap karena biar mereka lestari aja. Cuman tadi yang laporan ke saya itu mau minta request aja. Oke, kita stay kamera, kita OTW. Yuk guys. Stay kamera guys. Oke, motor udah siap. Sekarang kita berangkat. Kita cari tim dulu ya. Ayo guys. Yuk. Kita siap. Yuk. Tuh ya, maaf ya di sini terlalu banyak hewan. Coba kamera stay, tolong kameramen. Tolong dipegang dulu ini sebentar. Kita siapin dulu motor. Ada 4 motor ya? Yuk. Yuk siap. Let's go. Oke ya, kita stay. Yuk kita siap-siap. Itu pakai motor itu. Kunci di saung. Pakai. Ini cokotan nih kunci motor nih. Jadi ada laporan di sana itu banyak burung hantu ya. Kita ambilin tah, itu Pak. Kunci. Pak. Lewat bolt Pak. Mana? Itu di Para sana Pak. Ya, etil. Bentar guys, ini lama. Nanti kemana ting nak? Dari itu KB. Ayo. Yuk. Kita stay lagi. Aduh, belum panas. Ya guys. Ya, ini mau nangkap burung apa yuk? Bull tuh. Tuh, pelan-pelan yuk. Ini tadi udah ada pertanda ya di sini nih. Nah, ini yuk tolong tunjukin yuk ini. Coba ini kan bener ya, yang burung hantu kan? Nah, coba yuk. Bener kan? Ya. Yuk kita langsung ke sana yuk. Katanya ada yuk, tadi ada laporan yuk. Di sekolah ini katanya ada burung hantu. Daerah mana itu? Coba yuk duluan yuk. Mana sini? Ya. Oh iya itu benar ada yuk. Mana?
Oh itu benar ada Jo, yuk. Tuh dia sahabat, benar adanya burung hantu tuh. Nah ini dia. Oke, kita kenalkan lagi, nanti kita cari lagi dulu ke sana. Yuk, duluan. Sekarang dicari lagi Jo ya. Yang teliti kita. Jadi laporannya soalnya ada 3 Jo. Ya ada 3. Anaknya sama yang kecil. Itu ada ular ya, ada ular. Ular hatimu. Kita eksplor lagi, kita cari dulu yang lainnya. Tadi udah ketemu 1. Yuk, sebelum mulai video apa Jo? Lihat sini. Jangan lupa Like dan subscribe dan share. Share kemana? Share ke Rido. Sudah mau. Reptil. Jadi kita sekarang mau ngenalin ini nih, burung hantu. Lestarikan. Lestarikan atau punah ya. Nah, jadi kita sekarang nggak akan ditangkap ya burung hantunya ya. Ya. Biar lestari aja ya. Ya. Oke, kita cari aja dulu guys. Ya, kita lanjut aja. Jo ngomong Jo. Nanti kita lanjut aja ke videonya. Kita lanjut ke video yang lain gitu. Lanjut kepada video yang lain. Dadah lah tuh. Dadah. Ya, kembali lagi dan di video ini ya guys. Nih, kita lihat katanya di sini ada, katanya ya. Saya juga kurang tahu. Nah, benar ini tai apa Jo? Ini apa? Kelelawar dan burung hantu ya. Kelelawar aja ini Jo. Tuh. Kita cari aja yang lain Jo, soalnya nggak ada ya kelelawarnya. Coba kita cari. Oke, dan ini ada lagi ya Jo. Ya. Coba ditunjukin Jo. Ini hanya baru ya. Baru nggak Jo? Coba pegang, baru nggak? Baru ya? Baru. Berarti bener Jo, ada 3 Jo. Coba kita cari dulu Jo. Coba Jo, dicari Jo. Biasanya ada di para-para kayak gini. Ini ada Jo, 1 Jo. Tuh. Ada 1 Jo di situ Jo. Apa namanya? Sulit dibilang ya, sulit dipercaya. Tapi gimana Jo? Jo, Ya. jadi gimana? Mau dikenalin langsung atau gimana nih? Kenalin langsung aja lah. Terus? Nggak tahu. Ya sepi. Tapi untungnya masih ada ini ya. Ya. Nih Jo, yang coba yang di sini dulu Jo. Dilihat aja Jo. Sieun euy ningali harap sorangan. Sini tuh sih. Coba Jo. Nah. Ini Daging. kayaknya bekas burung hantu makan ya? Oh iya, benar. Bener? Daging apa aja coba dicium Jo. Makan aja sama kamu. Pakai ini. Di dalam itu Coba dipanggil yuk. lihat ya guys. Nah ini adalah jenis burung Tito alba. Duh ini bergetar gini. Tapi kalau bisa kita lebih dekat ya, Ya. Coba aja lebih dekat aja Jo. Bang Jojo coba. Gerannya ngaranna Jo. Teuing da liar. Karena si Black. Si Anton anu sih. Mana sih? Itu bisa ada lagi tidur kayaknya. Oh ini dia. Ini sangat jelas sekali ya. Ini jenis
Tito Alba dagu putih yang sebelum yang di video sebelumnya itu kan dagu totol, ini dagu putih. Lumayan gimana gitu ya. Kalau yang kemarin besar yang itu. Coba aja kita lebih dekat aja ya, dari atas yuk. Ya. Kelak. Ya, nanti dulu ya sahabat satwa. Bentar ya guys. Yuk. Ya. Ya jadi berhubung pneumonya cuma satu, jadi saya ngalinnya satu. Sekarang gimana dia? Ini aja lah. Biar gimana ya, aduh pusing. Gini, jadi saya ini cuma ngenalin burung hantu yang ada di sekolah ini, yang ada laporan ada burung hantu, ada sekian. Saya request, saya lihat cuma ketemu satu, saya biarin aja biar mereka lestari, biar berkembang biak, biar supaya lebih banyak lagi ya Jo. Ya. Nanti kan kalau semakin banyak semakin bagus ya. Oke aja, kita lihat kembali aja, jangan diganggu, udah biarin, jangan tewak yuk, jangan diganggu. Ganggu Jo. Dom. Si Dom ngaranna Jo. Si Dom. Ini ada. Jadi kita ini aja lah, kita lihat Jojo lihat berinteraksi dengan burung hantu. Gimana Kang Jojo? Ini lagi si di atas. Itu ada di kepala Jo. Coba liatin. Gambar. Coba liatin. Gambarnya liatin. Idiot, super idiot. Yeay. Nih, ini namanya burung hantu beat love. Mana? Nih, ini adalah burung beat love. Beat love. Nah, Asia stres. Gue Jo, coba interaksi lagi Jo. Sana Jo. Bisa turun. Jir, sangat sulit sekali untuk berinteraksi dengan hewan yang satu ini. Mana Jo? Tuh ada di atas. Dom. Kurang jelas Jo. Nah, biarkan mereka tidur, karena jam segini mereka tidur ya, jangan ganggu. Dah, kau ngobrol guys. Biasanya Jo, kalau orang lagi Jo. Iya. Ini aja yang dekat aja lihatnya nih. Nah. Ya oke, sahabat satwa, berhubung ini gimana ya? Nanti kita lanjut aja malam hari, kata penjaga yang di sininya. Gimana ya kata penjaganya? Hah? Jadi ya pokoknya kita malam kembali lagi ke sini, kita kenakan lebih dekat. Tunggu aja gimana kabar nanti malam. Bye. Bye.